السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حميدا ومصليا وبعد. Kutama kwanse ndikwa Allahu tabaraka wa taala, zabwino za Mulungu zipite kwa atumiki onse momalizira mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndipo zabwino ziwapeze akubanja kwake, masahaba ake ndi onse amene amatsatira ziphunzitso zake mpaka na tsiku la chimaliziro. Pa nthawi ino tikhala tikugawana hadithi imodzi, ndipo hadithi imeneyi ndi imodzi mwa mahadithi otchuka komanso mahadithi atali komanso amene mkatika mwakemo mukupezeka mawu okhwima kwa basi. Ndipo hadithi imeneyi ikupezeka mu sahihi al-Bukhari, sahihi Muslim, Jami' at-Tirmidhi ndi mabuku ena onse odziwika mu mabuku a hadithi, kupatulako Musnad Ahmad. Imamu Ahmad hadithi imeneyi sana ibange include mu al-Musnad buku lake, ndipo maulama amapereka reason yoti hadithi imeneyi sikupezeka mu Musnad Ahmad kamba kuti hadithi imeneyi sidagwirizana ndi format imene amagwiritsa ntchito Imamu Ahmad bin Hanbal popanga include mahadithi, popanga compile mahadithi mu buku lake la al-Musnad. Hadithi imeneyi yalongosoledwa ndi Aisha radhiyallahu anha, ndipo mawu antumika kupezeka chakumapetopeto kwa hadithi imeneyi. That's why Imamu Ahmad sana ipange compile hadithi imeneyi mu buku lake. Ndipo Imamu an-Nasa'i hadithi imeneyi waibweretsa mu buku lake la Sunan an-Nasa'i, koma mosiyana napo ndi mabuku ena, kamba kakuti iyeyo hadithi imeneyi waifotokoza kuti amafotokoza nkhani imeneyi mkatikati mwa hadithi imeneyi ndi mtumiki sallallahu alayhi wasallam, pamene alembe ena onse aifotokoza hadithi imeneyi kuti amafotokoza ndi Aisha radhiyallahu anha. Ndipo mascholars ena amafotokoza kuti imeneyi idali mistake imene anachita Imamu an-Nasa'i popanga compile hadithi imeneyi. Ndipo hadithi imeneyi imadziwika ndi dzina lakuti hadith Ummu Zar'i, hadithi ya Ummu Zar'i. Zimenezi zili choncho kamba kuti mkatikati mwa hadithi imeneyi mukambidwa mu nkhani ya Ummu Zar'i. Nde monga mwachizolowezi chathu tiwerenga hadithi imeneyi, ndipo chakumapetopeto kwakeko tikumene tidzagawaneko mfundo zina zofunikira zimene tikuziphunziramo kuchokera mu hadithi imeneyi. Ndipo mmene nafotokozera mwita kuti hadithi ikupezeka m'mabuku osiyanasiyana ma hadithi. Hadithi yathu tiyitenga kuchokera mu Jami' at-Tirmidhi, ndi mmene tikhala tikuwerenga hadithi imeneyi. Ndipo Imamu Tirmidhi akuyamba hadithi ndi kulongosola kuti haddathana Ali ibn Hujri, kuti adatifotokozera Ali ibn Hujri. Ndipo zimene zikutanthauza kuti amene ndi mmodzi mwa aphunzitsi amene adamuphunzitsa Imamu Tirmidhi. Ndipo akamati adatifotokozera zikutanthauza kuti hadithi imeneyi sadalipo yekha amene anayiphunzira, koma kuti analinso ndi azinzake Imamu Tirmidhi, idali ngati class. Qala haddathana Isa ibn Yunus, amene yepo tiphunzitsa adatiuza kuti hadithi imene adatifotokozera Isa ibn Yunus an Hisham ibn Urwa, amene adaitenga hadithi kuchokera kwa Hisham ibn Urwa an akhihi Abdullah ibn Urwa, amene adaimva hadithi kuchokera kwa brother wake mchimwene wake Abdullah ibn Urwa an Urwa, amene adaipanga narrate hadithi kuchokera kwa Urwa amene adali bambo wake. An Aisha, iye adapanga narrate hadithi imeneyi kuti adaimva kwa Aisha. Qalat, Aisha anafotokoza kuti jalasat 11 mraatan, kuti azimayi okwanira 11 adakhala pamalo amodzi pamene amakambitsana. Fatahadna wa taqadna, ndipo azimayiwo adagwirizana, adayika principle pa zokambirana zawozo. Allah yaktumuna min akhbari azwajihinna shay'a, kuti pankhani zimayi zikambazo aliyense azifotokoza za mmene amamuonera mamuna wake
makhalidwe ake kuti mamuna ake ndi otani, ndipo adagwirizana kuti aliyense sakuyenera kubisa chilichonse pa zimazi kambazo, akamba zoona zokhazokha mosaonjezera kapena kupungula, aliyense akamba zokhudzana ndi mamuna wake. Ndipo nkhani imeneyi akuifotokoza ndi Aisha, nkhani yokhudzana ndi azimayi 11 amene amakambitsana zokambitsana. Ndipo maulama amene apanga sharh amene ayifotokoza hadithi imeneyi amafotokoza kuti nkhani imene kufotokozera pamene payi amayifotokoza ndi Aisha kumufotokozera mtumiki wathu sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Aisha amafotokoza nkhani imeneyi pambuyo pa salatu isha kumufotokozera mtumiki. Ndipo nkhani imene kufotokozedwayo idachitika mu nthawi ya ujahiliya kapena nthawi yoti aluya chisilamu sichidawapeze, nde idachitika mbuyo mwa utumiki wa mtumiki sallallahu alayhi wasallam, ni mmene idachitika nkhani imeneyi. Nde Aisha akuyamba kufotokoza nkhani ya azimayi okwanira 11 amenewa. Qalat al-ula, nde adayamba kufotokoza nzimayi oyamba pa azimayi 11 paja, adafotokoza kuti zawji lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'ar la sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Adafotokoza nzimayi oyamba kuti mamuna wanga ali ngati kanyama, ali ngati kanthuli kanyama kamene kali koonda, kanthuli kanyama kochokera ku ngamira yoonda kamene kayikidwa pamwamba pa phiri, ndipo phiri lake limenenso lili lovuta kukwera. La sahlun fayurtaqa, kuti phirilo silophweka kulikwera kuti mpaka ukakapeze kanyamako. Kanyama kayikidwa pamalo apatali kwa basi zoti sizophweka kuti ukakapeze. Wala saminun fayuntaqal, komanso kanyamako sikakolite yabwino yoti mpaka na munthu ukachita kuvutikira mpaka na kuti ukachita kukwera phirilo. Kamboti kanyamako ukakapeze sikuti ukapezamo phindu lenileni yayi. Akufotokoza nzimayi oyamba kuti mamuna wanga ali ngati kapisi kanyama yangamira yomwe ili yoonda kamene kanthuli kakeko kayikidwa pamwamba pa phiri lomwenso lili lovuta kukwera, nde sizophweka kuti kanyama kameneko ukakapeze, komanso kanyama kakeko sikakolite ya bwinobwino kuti mpaka na ukachita kuvutikira kukwera. Pali zinthu zina umaona kuti azizinzo kuti olondivutika kumapeto kwakeko ndipezamo phindu, komano kanyama akaka ndikakolite yofoka kwambiri, ndikakolite yochepa kwambiri moti sikochitaso mpaka na kuti munthu uchita kuvutikira kukwera phirilo kuti ukakapeze. Qalat athani, nde analankhulano nzimayi wachiwiri, zawji la abuthu khabara, nde nzimayi wachiwiri adanena kuti mamuna wanga nkhani yake sindiyikamba iyayi. Inni akhafu alla adhrah, ndikuopa kuti ndikayikamba nkhaniyo sindingamalizenso iyayi kutchula za mamuna wangayo. In adhkuruhu, ngati ndingamutchule iyeyo adhkuru ujrahu wa bujrah, ndipezeka kuti nditchula zofoka za mamunayo zimene mumazidziwa nkale, zimene zili zoonekera, komanso zina zimene zili zobisika, kutanthauza kuti mamuna ameneyu ali ndi zolakwika zokhazokha, zina zoonekera kukulu kwa anthu, komanso zina zimene zili zoti amadziwana ndi anthu a nyumba, kudziwa kuti nzanga ali ndi vuto lakuti. Nde ngati kuli kutchula nditha kutchula zimene mumadziwa, komanso zina zomwe simumadziwa, nde nkhani yake sindikamba kwambiri. Pamene patitha kuona kuti ayi adayika condition yonena kuti aliyense adzikamba za mamuna wake ndipo asabise, nanga uyo banja akunena kuti satchula. Kumeneku ndikulankhula kozambaitsa, apapa watchula kutanthauza kuti ineyo mamuna ameneyo ali ndi zolakwika zambirimbiri, zina zoti mmadziwa zimanso zoti simumadziwa. Ndiye pamene pakhala ngati sanatchule koma kuti watchula ndithu kuti mamunayo ali ndi zolakwika zambiri, ndipo sizofunikira kuti mpaka naso ndichite kuyamba kutchula. Qalat athalitha, nde wachitatu adalankhula kuti zawji ala shannaq, kuti mamuna wanga ndi wantali koma wopereweredwa pakaganizidwe. In antiq, ndikati ndilankhule
kapena ndikati ndifotokoze zolakwika za iyeyo kufotokoza ma weaknesses zake utaliq ndisiyidwa banja andisiya basi ukwati andichita divorce wa in askut uallaq ndipo ndikati ndikhale chete osalankhula zomwe amandilakwira ndikhala ngati ndangopachikidwa basi ndikhala mmene ndililimu osasungidwa bwino kapena osakhazikidwa bwino ngati mmene ayenera kukhalira mkazi wa mwamuna wake komanso sandisiya ukwati kuti mwina ndikathe kupeza mwamuna amene angakathe kundisamalira bwinobwino monga mkazi ndi mwamuna. qalat rabi'a nde wachinamba 4 adanena kuti zauji kalaili tihama mamuna wanga ali ngati usiku wa kutihama. Tihama ndi dera lina kumadera aku Saudi Arabia, dera lina lotchedwa Tihama. Ndi mkazi amene akufotokoza kuti mamuna wanga ali ngati usiku wa kudera limene la kutihama. La harrun wala qurrun, kuti mamuna wangayo siotentha kwambiri komanso siozizira kwambiri. Wala makhafa, ndipo palibe mantha aliwonse amene ndimamuopa iye, sindimamuopa, ndimamupanga consider kumonga ngati mamuna wanga, sindimamuopa iye. Wala saama, komanso sindimaboweka naye. Ndakufotokoza kumupanga describe mamuna wake kuti ali ngati usiku wa kudera la kutihama amene kumene sikumatentha kwambiri komanso sikumazizira kwambiri, kumakhala pakati mpakati weather yake yakumeneko, ndipo mamunayo samamuopa iyayi, samaopedwa komanso samabowa. qalat al-khamisa, mkazi wachinamba 5 adalankhula kuti zauji ini dakhala fahida, kuti mamuna wanga akamalowa nyumba amalowa ngati kambuku. Wa in kharaja asida, ndipo akamatuluka amatuluka ngati mkango. Wala yasalu amma ahida, ndipo akafika samafusa zomwe zidachitika iye atachoka kuti panachitika chani pakhomo pano, samafusa zimenezo. qalat as-sadisa, nde wachinamba 6 adalankhula kuti zauji in akala laf, mamuna wanga akayamba kudya amamaliza chakudya chonse, mbale yonse kuyeretsa. In shariba ishtafa, ndipo akamamwa amamaliza ndithu chakumwa chonse osasiya kalikonse mkapu. Wa in istaja taf, ndipo akagona amagoneratu. Wala yulijul kaf liya'lam albath, ndipo samatembenuka kuti ayang'ane kuti aone kuti ndi ndani amene wagona pambalipa, kapena kuti adziwe madandaulo a mkazi wake kuti mwina mwake ali ndi zolankhula zina zake. Akafika pogona amagoneratu basi. Ndi mamuna wokuti amadya kudyera akutheratu kuja kumaliza chakudya chonse, komanso akati amwe amamweratu, ndipo akapita pogona amagona kungogoneratu, ndipo samayang'ananso kuti ndi ndani wogona pambalipa kapena akuoneka motani kapena ali zolankhula. qalat as-sabi'a, nde wachi7 adanena kuti zauji ayayau au ghayayau tabaqau, kuti mamuna wanga ndi oyipa, opondereza komanso opusa muzochitika. kullu da'in lahu da'un, chilichonse choyipa chimene ungachipeze mwa mamuna wina wake chili mwa iyeyo. shajjak, amakumenya mutu, au fallak, kapena akumenya mu ziwalo zina ngati sakumenya mutu, sonyeza kuti mamunayo amakhalira kumumenya mkaziyo. Au jamaa kullan lak, kapena akumenya zonse, aphatikiza mutuwo ndi ziwalo zina zonse kukumenya.
ndi ameneyu akupangidwa describe mamuna wa mkazi wachi namba 7 kuti ndi mamuna woyipa, wopondereza, komanso osaganiza bwino. Ndipo chilichonse chimene mumachiona kuti ndi cholakwika mamuna wina wake chimapezeka mwa mamuna ameneyu. Ndipo mamuna ameneyu amakhalira kumumenya mkazi, ndipo sasankha malo omenya, pena amenye mmutu, pena amenye mikono, amenye miyendo, penanso kumenya maoganzi onse. Qalati thamina, ndipo mkazi wachi namba 8 adalankhula kuti zauji almas, kuti mamuna wanga ndi ofewa kapena kuti osisitika, ofewa. Masu arnab, kufewa ngati mene limafewera khungu la kalulu, mmene amafewera kalulu ndi mmene amafewera mamuna waine. Warehu, komanso wakafungo konunkhira, rehu zarnab, kununkhira ngati mmene limanunkhirira, mmene amanunkhirira zarnab. Zarnab malingana ndi ofotokoza hadithi imene yakufotokoza kuti kameneka ndi kachomera kamene kamamera m'mayiko mwa aluya mukamakhala ka plant konunkhira. Ndi mkazi amene wachi namba 8 akuti mamuna wake ndi ofewa khungu, mmene ndi ofewa mmene amafewera kalulu khungu lake, komanso kuti ndi onunkhira ngati mmene kamanunkhirira kachomera kameneka ka zarnab. Qalat at-tasi'a, ndi adalankhula mzimayi wachi namba 9 zauji rafi'ul imadi, ndi adafotokoza kuti mamuna wanga ali ndi chipilala chimene chimapanga hodi tenti yake chachitali. Kwa amene tidayionapo tenti pakatikati pakepo pamabwera chitsulo china chake chimene chimayipanga hodi tenti icha kuti ikhale yotalikirapo. Ndi mzimayi amene akufotokoza kuti mamuna wake ali ndi chipilala chimene chocho chachitali chimene chimapanga hodi tenti yake. Tawiru najadi, ndipo pamalo amene amasungirapo chida chake mpeni, malo amene amasungira mpeni, kwa amene mwina tidaonapo ka mafilimu, mpeni ucha umasungidwa, umachita kusololedwa. Mipeni imene amayenda nayo anthu akalecha imachita kusololedwa pena pake. Ndi malo amene amasungira, malo amene amasungira mpeni umene akufotokoza kuti malo amene ndi atali, zomwe zikusonyeza kuti ndakuti mpeni umene malo amene pomakhala mpeni wautali kwa basi. Adhimu ramadi, komanso mnyumba mwa munthu ameneyu, mabamba ameneyu muli phulusa lambiri. Qaribu albayti minan nadi, ndipo akufotokoza kuti qaribu albayt, nyumbayo ili pafupi, minan nadi, ili pafupi ndi pa nadi. Nadi ndi malo amene aluya amakonda kukumana ndikumakachitapo masewera osiyanasiyana, makamaka kulakatula ndakatulo. Ndi social gathering amenewo amachita kuti ndi manadi. Ndakufotokoza kuti nyumba imene iyi bamba amene iwo wamkazi wa amene ali pa namba 9 mwazikazi 11 aja akufotokoza kuti mamuna akeyo ali ndi nyumba yomwe ili yaitali kwa basi, komanso kuti ali ndi malo atali oyikirapo mpeni, komanso nyumba mwake muli phulusa lambiri. Ndipo nyumba yake iyi idamangidwa pafupi ndi pamalo pamene pamakhala kusonkhana anthu, kapena kuti pamakhala msonkhano wa anthu. Qalat al-ashira, ndipo adalankhula mzimayi wachi namba 10 zauji Malik, mamuna wanga ndi Malik. Wama Malik, kodi Malik ndi ndani? Mmene kukulankhula mowanyaditsa azimayi anzake kuti kodi Malik mungaganize kuti ndi otani. Malikun khairun min dhalik, Malik ndi mamuna oti ndi wabwino kwambiri kuposa mmeneno mungaganizire. Lahu ibilun, iyeyu ali ndi ngamira. Kathiratul mubarik, ndipo zambiri mwa ngamirazo zimasungidwa m'malo ake amosungira ziweto, zambiri zimasungidwa m'khola mwake. Qalilatu
almasarih ndipo ndizochepa mwa ngamirazo zimene zimasiyidwa kuti zipititsidwe kumalo odyera, kuti zambiri zimasungidwa pa khomo ndipo ndizochepa zimene zimatumizidwa kuti zipite kumalo kokadya. idha sami'na sauta almizhar, ndipo zikamva zimene zambiri zimene zasungidwazo zikamva kuyimbitsa kwa kachoyimbitsa, aiqanna annahunna hawalik, zimatsimikiza kuti apa basi apa nthawi iliyonse tizingidwa. Akufotokoza mkazi wa Malik kuti mamuna wanga ndi Malik, ndipo Malik ndi wabwino kwambiri kuposa mmene niwe mungaganizire. Iyeyo ali ndi ngamira zambiri, ndipo pa ngamira zambirizo zambiri amazisunga pa khomo, ndipo ndi zochepa mwa izo zimene amazitumiza kumalo odyera, ngati mmene timapangira muja kuzitumiza mbuzi kaya ng'ombe kudambo kuti zikadye. Ndakufotokoza kuti Malik ngamira zambiri amazisunga pa khomo, ndipo ndi zochepa zimene amazitumiza kumalo okadyerawo, ndipo zimene zitsala pa khomozi zikangomva kuyimba kwa kachoyimbira kena kake zimadziwa kuti apa ndi basi tizikhala tikuzingidwa. Nthawi imeneyi imene ndafotokoza muti imene inali nthawi ya jahiliya, nde amati akafuna kuti akaphe ng'ombe kapena akaphe ngamira akaphe ziweto, amayimbitsa kachoyimbirako kachimwenyemwenye kamene amayimbako, monga tikufotokoza kuti imene inali nthawi ya jahiliya, nde amayimba ma musical instrument. Nde akamapita kukapha amamenya kachingerengere kapena kachoyimbitsa kalikoseko, nde ziwetozo zimadziwa kuti apa tikufuna kuphedwa. Nde osadandaula ngati zimakulankhula zimayi sizikumveka, tifotokoza kumapeto a hadithi imeneyi zomwe zimayi wina aliyense akutanthauza pa mawu amene awalankhulawo. Qalat alhadiyata ashra, adalankhula wachi namba 10, zawji Abu Zar'i, adalankhula kuti amuna anga ndi Abu Zar'i. Wama Abu Zar'i, kodi Abu Zar'i ndi ndani? Kulankhula monyadira. Anasa min huliyi udhunai, kuti Abu Zar'i wandigulira zinthu zodzikongoletsa nazo kuti ndizikongola, mpaka na makutu anga alemedwa ndizo zikongoletsa zomwe ndikuziyika. Wamala min shahmin udhudai, ndipo mpaka na mkono wanga wanenepa kwa basi, ndikulemedwa ndi mkono wanga walemedwa ndafika ponenepa. Wabajahni, ndipo wandisangalatsa. Fabajahat ilayya nafsi, mpaka na muno wakene ndikusangalatsidwa nane mmene ndili, ndikusangalatsidwa ndithu. Sonyiza kuti iyayi zinthu zikuyenda moti mpaka na muno wake akunyadira. Wajadani fi ahli Ghunaima, kuti adandipeza ineyo ndili mbanja lovutika, bishaqin, banja limene lovutika kwambiri. Faja'alani fi ahli sahidin, ndipo ananditenga ndikundiyika ine mbanja lomwe lili ndi ngamira. Wa atwitin wa da'isin wa munaqi, ndipo adandika mbanja lomwe lili ndi ngamira, anandika mbanja lomwe lili ndi mahosezi komanso ngamira, minda komanso anthu antchito omwe amaziyang'anira zimenezi komanso kugwira ntchito m'minda m'menemo. Fa indahu aqulu, ndipo ineyo ndikakhala ndi iyeyo Abu Zar'iyo ndimalankhula zakukhosi kwanga zakumtima kwanga ndimalankhula. Fala uqabbah, ndipo sindimanyazitsidwa pa zomwe ndikulankhula, ndimamveredwa. Wa arqud fa atasabbah, ndipo ndimagona mpaka nakucha, kugona osasokoseredwa kapena kudzutsidwa, ndimagona mmene ndafunira mpaka nakucha. Wa ashrab fa ataqammah, ndipo ndimamwa mpaka na kufika posiya ndekha kukhuta bwinobwino.
nde akuyamikira Ummu Zar'i mmene amamuyang'anira mamuna wake Abu Zar'i kuti amampatsa zinthu monga mkazi kuti azikongola ndi amampatsa zomukongoletsa komanso akudya bwino moti mpaka na iye ayi akunenepa ndipo mpaka muno wakeyo akusangalatsidwa ndi mmene akuonekera. Ndipo akuyamikiranso kuti iyeyu adachokera ku banja lovutika koma poti anakwata ndi Abu Zar'i mpaka na pano ali mu banja lomwe lili ndi mahosi, ngamira, minda komanso antchito. Ndiponso akuyamikira kuti Abu Zar'i ndi mamuna amene amamulola iye kuti alankhule za kukhosi kwake ndipo amamumvera samamuchita ignore. Komanso akuyamikira kuti amakhala ndi nthawi yokwanira yogona komanso akuyamikira kuti amamwa ndithu bwinobwino zakumwa zimapezeka amwamwa mpaka nafika posiya poti yaya ndathekano osati kuchisiya chinthu chikukoma kamba kuti chinthu chidalipo chochepa. Nde Ummu Zar'i akupitiriza kufotokoza muntundama makamba zokhudzana ndi mamuna wake Abu Zar'i ndi apano akufuna kukamba za mai yake amamuna wake omwe ndi Ummu Abi Zar'i. Akufotokoza kuti Ummu Abi Zar'in fama Ummu Abi Zar'i. Nditsopano ndikambe za Ummu Abi Zar'i. Kodi Ummu Abi Zar'i ndi ndani? Hukumuha radahun, chikwama chake chosungiramo zinthu ndi chachikulu. Wa baituha fasahun, ndipo nyumba yawo ya Ummu Abi Zar'i ndi yotakasuka. Ibn Abi Zar'i ndi akupitirizaso kudzakambano za mwana wa Abu Zar'i kuti mwana wa Abu Zar'i fama Ibn Abi Zar'i. Kodi mwana wa Abu Zar'i ndotani? Mudja'uhu kama salli shatba, kuti bedi la mwana wa Abi Zar'i ndidali ng'ono ngati mpeni. Wa tushbi'uhu dhira'ul jafra, ndipo amakhutitsidwa nditi zinthu tati ng'ono. Ummu Zar'i wakayamikira kukamba za mai yake Abu Zar'i komanso wakambamo mmenemu za mwana wake wa Abu Zar'i. Kusonyeza kuti ali naye mwana Abu Zar'i yemwe watchulidwa mumu kuti ndi Ibnu Abi Zar'i. Ndipo akufotokoza kuti mwana amene kapena kamnyamata kameneka kali ndi bedi laling'ono osati lalikulu koma bedi laling'ono lochepa ngati mpeni. Ndipo kamwananso kameneka kamakhutitsidwa ndi zinthu zochepa sikawalira zambiri yaye. Bintu Abi Zar'i, mwana wa mkazi wa Abu Zar'i. Fama bintu Abi Zar'i, ndi akufunsa kuti mungamudziwa bwanji kuti ndi ndani mwana wa mkazi wa Abi Zar'i? Twawu abiha wa twawu ummiha, ndi omvera bambo wake komanso amamvera mai yake. Mili'u kisaiha, komanso ali ndi thupi labwino, si thupi lonyenchera koma ali ndi thupi labwino. Wa ghaidhu jaratiha, ndipo amachitira nsanje kapena amachititsa nsanje neba wake, amachititsa nsanje. Ndipo maulama ena pamene patanthauzira kuti amachititsa nsanje azimayi anzake, anzimayi uyu Ummu Zar'i akazi anzake amachitira nsanje kamba ka mwana wake amene ali naye. Jariyatu Abi Zar'i, ndi tsopano apano akukambano za wantchito wa mkazi wa Abi Zar'i. Fama jariyatu Abi Zar'i, mungamudziwa bwanji wantchito wa Abi Zar'i? La tabuthu hadithana tabthitha,
samatulutsa nkhani zathu kukangozikamba kwina, kuti tenga nkhani za nyumbamu kumakazikamba kwina kuti abwana anga zakuti zakuti, mwana wa bwana anga zakuti zakuti, samatulutsa nkhani zathu kukazifalitsa. Wala tunaqifu miratana tanqitha, komanso samaononga chakudya chathu pophika chakudya chochuluka kwambiri kuti china chiwonongeke, samaononga chakudya chathu. wala tamla'u baitana taghshisha, ndipo samayipitsa nyumba mwathu. Ndoti amagwira ntchito ife tilipo, mabwana tikuona, komanso amagwira ntchito ife titachoka. Pali ena antchito ena kuti amangolimbikira ntchito pamene bwana alipompo, koma akachoka bwana kusiya. Komano iyeyu samayipitsa nyumba mwathu, amagwira ntchito mosamalitsa, ife tikhalepo olo tisakhalepo, ntchito amagwira bwinobwino. Ndi tikaona pamenepa Zari sikuti wangu wayamikira amuna ake Abu Zari, koma wayamikira Abu Zari, komanso ndikuyamikira kuti ali ndi mayi wawo wabwino amene adawabalayo ndi wabwinonso, mzimayiyo wamuyamikira. Komanso sadasiyire pompo, komanso wayamikira mwana wa mmuna wa Abi Zari kuti ndi mwana wabwino, amakhutitsidwa ndi zochepa ndi zina zotero. Komanso sadasiyire pompo, koma wayamikira mwana wa mkazi wa Abi Zari kuti ndi wamakhalidwe abwino ndi zina zotero. Komanso sadasiyire pompo mpaka na wakayamikira wantchito amene adamulemba ntchito Abi Zari kuti ndi wamakhalidwe abwino. Qalat, akupitiriza kufotokoza Aisha nkhani ya azimayi aja, ndipo ali pa Zari. Ndiye Zari pambuyo poti wafotokoza kuwachemerera Abu Zari, komanso mayi wawo, komanso mwana wake wa Abu Zari wamuna ndi wamkazi, komanso kamba za wantchito, kenaka kufotokoza nkhani yomvetsa chisoni yomwe akuti kharaja Abu Zari, kuti tsiku lina Abu Zari adachoka. Wal autwabu tumkhadh, ndipo nthawi imene adachoka Abu Zari idali nthawi imene ngamira zimakhala zikukamidwa mkaka. Falaqiya mar'atan ma'aha waladani laha, nde adapeza mzimayi, koyendako adapeza mzimayi amene adali ndi ana awiri. Kalfahdaini yal'abani min tahti khasriha birrumanataini, kuti mzimayi ameneyu adali akusewera ndi ana aja ana awiri. Fatallaqani wa nakahaha, ndi Abu Zari adandichita divorce, kapena kuti adandisiya ukwati. Wa nakahaha, ndi adamukwatira mzimayi uja. Fanakahtu ba'dahu rajulan sariya, nde inenso pambuyo posiyana ndi Abu Zari ndidakwatira ndi munthu wina, mzibambo wa ulemerero wake. Nde akufotokoza Zari kumufotokoza mamuna amene adamukwatira pambuyo pakutha banja ndi Abu Zari. Akufotokoza kuti rakiba sariyan, ndipo adali ndi chokwera, kapena kuti adali ndi horse yomwe idali yamtengo pamwamba, sonyeza kuti adali mamuna wochita bwino. Wa akhadha khatiya, komanso adali ndi mpeni umene amakhala nawo kapena umene amayenda nawo, monga tikudziwa kuti nthawi imeneyi anthu amayenda ndi mipeni ngati chinthu chodzitetezera. Ndi iyeyu adali ndi mpeni wabwino kwa basi, amazisonyeza kuti adali munthu wachuma, komanso adali munthu wamphamvu. Wa araha alayya na'man thariya, ndipo adandipatsa chuma chochuluka kwa basi. Wa a'tani min kulli raihatin zawja, ndipo adandipatsa chilichonse chabwino chimene munthu ungachiyembekezere kuchokera kwa wachikondi wako. Waqala, ndi adalankhula kapena kuti amalankhula kundiuza kuti kuli Zari,
udzidya Zari zakudya zimenezi udzidya. Wamiri ahlak, ndipo zinazo udziwapatsanso akubanja kwanu kapena kuti akufamily ya kwanu. Zomwe zikusonyeza kuti mamuna adali wabwino kwa Zari komanso kwa akubanja kwa Zari, komwe amachokera iyeyo Zari. Nde akulankhulano Zari kumapeto kunena kuti falau jama'atu kulla shay'in a'tanihi, ndikadati ndisonkhanitse chilichonse chimene mamuna amene wachiwiriyo adandipatsa, ma balagha asghara aniyati Abi Zari, sizingakwanire kapena sizingafike pa mulingo wa zochepa zimene amandipatsa Abi Zari. Zamwe zikutanthauza kuti Zari amakumbukirabe za mamuna wawo oyambirira amene ndi Abu Zari, ndipo akuziona kuti zimene zili zonse zambiri zimene mamunayo akupereka wachiwiriyo sizikukwanirabe ngati chikondi chimene amachipeza kuchokera kwa Abi Zari. قالت عائشة فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aisha kufotokoza kuti pambuyo poti Aisha kufotokoza nkhani ya azimayi okwanira 11 ija, pambuyo pofotokoza nkhani imene mtumiki akumvetsera, mtumiki adayankha kuti kuntu laki ka Abi Zari'in li ummi Zari, ndithudi chikondi changa pa iweyo Aisha chili ngati mmene chidaliri chikondi cha Abi Zari pa Zari. Ndipo mu riwaya lina hadithi yapitirira ndikunena kuti kupatula kuti ineyo mtumiki sallallahu alayhi wasallam sindidza kuchita divorce iweyo Aisha, sindidza kusiya ukwati. Hadithi yathu yathera pamenepa. Tsopano ino ndi nthawi yakuti tiyang'ane matanthauzo azomwe azimayi aja 11 amalankhula, ndipo zimenezi ndi zofunikira kwambiri especially kwa ife azibambo amene tili pabanja, komanso kwa awo amene akuyembekezereka kulowa mbanja, kuti ndi zofunikira kuti zimenezi tizidziwe. Kamba kuti ngakhale kuti nkhani iyi ndi tizimva zolankhula za azimayi okwanira 11 aja, koma kuti azimayi muchibadwidwe amakonda mostly zofanana, komanso amadana ndi zinthu zofanana. Zambiri zimene azimayi ena amadana nazo nzothekanso kuti mkazi wathu atha kudana nazo, ndezi kufunika kuti tikamve madandaulo amene ali mmenemu azimayi amene aja, kuti iso tikathe kupanga improve mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tidamva kuchokera ku mayambiriro kwa hadithi imeneyi kuti nkhani imeneyi amafotokoza ndi mayi wathu Aisha radhiyallahu anha, ndipo amayifotokoza usiku baada salatu al-isha, kumufotokozera mtumiki wathu sallallahu alayhi wasallam. Choncho pamene papali phunziro kapena kuti mu hadithi imeneyi muli chilamulo chakuloledwa kukamba nkhani usiku, kukambirana nkhani usiku pambuyo pa salatu al-isha. Hadithi imeneyi ikusonyeza kuti ndi zololedwa, ndipo mahadithi amene abwera osonyeza kuti ndi zoletsedwa, kuletsa kwakeko sikusonyeza kuti ndi haramu ayi, koma ndikungosonyeza kuti it is disliked, ndi makruhu chabe kukamba nkhani usiku after isha, kamba kuti anthu amakhala kuti atopa ali nzochita zina ndi zina, komano basically ndi zololedwa. Tikuona zimenezo mu hadithi imene kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam amamvetsera nkhani imene amafotokoza Aisha usiku, komanso tikuona mmene ayenera kukhalira mamuna kuti mkazi wake pabanja, kuti mamuna ayo atakhala kuti ali ndi udindo otani, kaya ndi sheikh kaya ndi bwana, komabe akuyenera kukhala ndi nthawi yocheza ndi mkazi wake kukamba nkhani zina ndi zina. Tikuona mu hadithi imene mtumiki sallallahu alayhi wasallam adakhala ndikumamumvetsera Aisha akufotokoza nkhani, ndi nkhani imene mafotokozera pamene payidachitika nthawi ya ujahiliya, chisilamu chisadawafika aluya, koma mtumiki adakhalabe ndikumamvetsera nkhani imeneyo. Ndesi zimakhala bwino mkazi wathu akamba nkhani kumati nkhani imene naimva kale
nkhani imene inandikwana. Sometimes ndi zabwino kumvetsera nkhani and mkazi akamamveredwa amamva bwino kwa basa amawerenga kuti akuwerengedwa and zimenezonso mwina tazimva kale kwa azimayi ena amene akulankhulanso mu nkhani muja. Tikuona kuti mkazi amamva bwino akamamveredwa azifotokoza iwe uzionetsa kuti uli ndi chidwi. Mukulankhula kwa mkazi woyamba uja adafotokoza kuti mwamuna wake ali ngati nyama ya ngamira imene ili yowonda, ndipo nyama yake imene ili ya poor quality, maso nyamayo yakayikidwa pamwamba pa phiri. Zimenezi zikutanthauza kuti mamunayo ndi wodzikweza amazitenga kuti iye ndi wapamwamba. Ndewo moyo umene usofunikira kwa mzibambo kuti basi aziziva kuti ine ndi basi ili number 1. Ndipo akufotokoza mkaziyo kuti sikophweka kuti kanyama kamene kali pamwambako ukakapeze. Zomwe zikutanthauza kuti mamunayo adali wovuta oti sikophweka kuti ukampeze mpaka ukafikane poti wamusangalatsa. Komanso sikuti kanyama kwati ukakapezamo sikuti ndikuonenepa kuti mpakana nkochita kufunikiranso kuti mpakana uchite kuvutikira kuti ukakapeze. Zomwe zotanthauza kuti olonga khale kuti mamunayo amusangalatse chotani. Mabe sikuti ola mamunayo akakhala kuti wasangalatsidwa opangidwa zimene akufunazo amampatsanso chisangalalo mkaziyo. Ndiye mamuna sakufunika kukhala otere. And titha kuona kuti zimenezi situation ikapitirira ndi kuti mkaziyo apempha basi kuti asiyide ukwati. Allah atilalikitse mu situation oterewa. Mkazi wachiwiri adalankhula kuti mamuna wanga nkhani yake sindingayikambe yayi, chifukwa ndikuopa kuti ndikati ndiyambe ningoyiyambapo sindiyimaliza, ndipolo ndikati nditchule zolavika za mamuna wangayo ndakuti nditchula zomwe mukuzidziwa ngakhalenso zina zomwe musakuzidziwa. Nde zikusonyezanso kuti mamuna ameneyu siwabwino ayi, ndipo tiyesetse ndithu to the best of our ability kukhala amuna abwino ndi kusakhala ngati mamuna ameneyo. Kamba kuti palibe mkazi amene angakondwere kukhala ndi mamuna otere. And penanso ife tizitha kuzifunsa kuti kodi mmene ndimachitira inemu, mmene ndimantreatira ine mkazi wangayo, mwana wanganso wamkazi azidzatreatidwa mmene ndikumtreatira ine mkazi wangayo. Tikuona kuti mamuna ameneyu zolakwika zake zinali zoti mpaka nakunja kumadziwa mpaka naso nyumba kumadziwa. Chifukwa pala anthu ena amakhala abwino kwa azinzawo koyendako, koma kunyumba ndi amakhala munthu oyipa. Zomwe siusemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki adafotokoza kuti abwino mwa inu ndi amene amakhala abwino kwa azikazi awo kapena kwa kubanja kwawo. Ndi mbambo asakhale oyipa, zibambo yoti akakufika pakhomo ana onse kuthawira kuchipinda kagona, kapena mkazi kukhalira nkhawa kuti abwera ukafuna ndimenye tsopano. Nde tiyesetse kusakhala ngati mzibambo ameneyu amene akufotokozera kuti ndi oyipa, ndipo zoyipa zake zambiri kwa basi zoti akaziyamba masukuti angazimalize. Pali zina zoti anthu amazidziwa kale komanso zina zoti anthu samazidziwa. Ndipo mkazi wachitatu adafotokoza kuti mamuna wanga ndi watali koma kuti osaganiza bwino. Kutalika ndi chinthu chabwino, mmene tikudziwira kuti Allah adalenga anthu mosiyanasiyana, ndipo kwa aluyaku akamawerengera kuti munthu wamtali chimenecho ndi chinthu chabwino, koma kuzanena kuti munthu wamtali osaganiza bwino ndi zomwe zikusonyezana kuti mawu aja alankhulidwa monyazitsa kuti ndi munthu wamtali koma osaganiza bwino. Mmene amaonekera ndi maganiziro ake zosagwira ayi. Ndakufotokoza kuti ine ndikayekeza kuti ndilankhule za madandaulo amene ndili nawo andisiya ukwati, ndipo ndikati ndikhale chete ndi ndikhala ngati basi ndili pakati poti sindingasiyidwe ukwati ndikukapeza mamuna wabwino amene angathe kuona value yanga, ndikundichita treat bwino ngati mkazi.
mmene ayenera kukhalidwa pa banja. Komanso ndikati ndikhale chete ndekuti ndipezeka kuti ndizingovutika situation yanga sisintha, ndiye ndinangaso kuti mkazi ameneyo akukhalira mphati. Ena nkumafunsa kuti nangano ngati akukhala chonchi chifukwa chani sakupempha kuti mamuna wakeyo amusiye ukwati. Yankho nditakuti sazimayi onse amene amakhala mu banja kamba kachikondi, pamakhalanso zifukwa zina zimene amakhalira. Mwina aberekera ana limodzi ndi mamunayo ana angapo, ndi akuona kuti ndikati banja lithe anawa avutika, kapena yayi mamunayo amathandiza anthu akwathu, ndiye ndikati banja latha akwathu avutika ndi zina zotero. Kapena iye akuona kuti iyayi akandisiya ukwati amenewa ndiye sindingapizenso basi banja lina. Ndiye anthu amatha kukhala mbanja osati kamba kachikondi chokha, kapena kuti ali osangalatsidwa ndi okondedwa wawo, koma kuti pali zinthu zina ndi zinaso zimene akuziyang'anira kuti zitha kusokonekera akasiya ukwati, kapena akapempha kuti asiyidwe ukwati. Allah atitalikitse kuma situation ngati amenewo. Mkazi wa namba 4 adafotokoza kuti mamuna wanga ali ngati usiku wa ku Tehama, ndipo tinafotokoza kuti ku Tehama ndi limodzi mwa dera la ku Saudi Arabia. Ndakufotokoza kuti dera limeneli ndilosazizira kwambiri komanso losatentha kwambiri, zomwe zikutanthauza kuti mamuna wakeyo ndi mamuna wabwino, moti akapsa mtima samapsa mtima mopitirira muyezo, komanso akasangalala samasangalala mopyola muyezo mokhala ngati ino mpaka kuzerezeka, amakhala wapakati mpakati. Akapsa mtima amalankhula kumano amabweza moto malankhulidwe. Ndi akupitiriza kufotokoza kuti ndipo sindimamuopa komanso sindimaboweka naye. Mmenemu ndi mmene akuyenda kukhalira mamuna wa Chisilamu, mamuna otsatira sunna. Inde mubanja anthu sikuti amangosekerera nthawi zonse, nthawi zina anthu amapsetsana mitima zimachitika, koma kuti pamene munthu wakwiya akuyenera kubweza moto, akuyenera kukumbukira kuti mkazi ndi munthu amalakwitsa, komanso nthawi zina amalondola nthawi zambiri. Ndi nthawi zina ndi bwino kupanga overlook ma mistake a munthu, kapena kumulangiza maubwino ngati mmene akuyamikira. Ndipo mkazi ukamatero amayamikira kwa basi, ngati mmene tikuonera mzimayi amene akuyamikira kuti mamuna wanga ali ngati dera lakuti satentha kwambiri komanso satsitsira kwambiri, ndipo sindimamuopa. Osati mkazi adzingokhalira mantha basi, kukhala ngati kuti amene adakwatirana nayeyo ndi chilombo kapena ndi wa boxing, kuti ndikangoti ndatere ndi kuti ndi mbama imeneya, ndikati ndatere ndi kuti basi andipanga chakuti. Makufotokoza kuti yayi mamuna ake samamuopa, azikumbukira kuti uyu ndi companion wanga, ndi mzanga ndithu amene ndimamasukirana naye kuchita zina ndi zina zomwe singachite ndi anthu ena. Wachi5 akufotokoza kuti mamuna wanga akalowa amalowa ngati kambuku, ndipo akamatuluka amatuluka ngati mkango. Pamenepa zikutanthauza kuti mamuna ameneya kuti akamati amalowa ngati kambuku, ofotokoza amufotokoza kuti kambuku akalowa pamalo pake pamene amapita kukagona samakhala busy kuyang'anayang'ana kuti kodi pamalo pano napasiya bwanji nanga pakuoneka bwanji. Alibe nazo zimenezi, akangolowa basi amafika kukagona. Ndi akufotokoza kuti mamuna angayo akalowa nyumba amalowa ngati kambuku, so sakhala busy kuyang'ana kuti kodi apa pano napasiya bwanji, apa zinatani, kodi pakhomo pano munakhalapo bwanji. Zimenezo sala baadaye. Ndi mamuna akalowa akuti amalowa ngati kambuku, ndipo akamatuluka amatuluka ngati mkango. Ndi choyambacho chalankhulidwa posonyeza mkhalidwe oyipa, chifukwa mamuna akafika pakhomo ayenera kufufuza, ndakusiyani bwanji, mwana anapita ku sukulu, wowo pali vuto lanji pakhomo pano. Zimenezo mamuna akuyenera kuziyang'ana, kusati kungofika basi ukafika ukagona usankhulana ndi munthu mawa akudzambatuka. Ndiye kumbali yakuti akufotokoza kuti akamachoka amanyamuka ngati mkango, imeneyi ndi mbiri yabwino, zikusonyeza kuti mamunayo amachoka ndi mphamvu kupita kukasakasaka mariziki.
mamuna sankhala pakhomo kukhalira bawo basi dzuwa lonse, kukhalira kucheza kuonera filimu lonse ili kumapita dzuwa, koma kuti achoke pakhomo akasakasake mariziki. Ndiye akumuyamikira mamunayo kuti amanyamuka ngati mkango ndi zimphamvu kukasakasaka mariziki. Ndakumalizitsa kufotokoza kudandaula chi 5 ndikunena kuti ndipo samafusa zomwe zidachitika mbuyo mwake, kuti safusa kuti apa khomo panali bwanji ndipo point imeneyi itayitchula kale mbuyomo. Mzimayi wachi 6 adalankhula kuti mamuna wanga akamadya chakudya amamaliza chonse mbale kuyeretsa mbe, ndipo akamamwa amamanso chokumwa chonse kumaliza mkapo, ndipo akagona amagoneratu, ndipo samatembenuka kuyang'ana kuti wagona pambaliye ndi ndani komanso akuti chani. Nde umene unso ndi mkhalidwe wina umene usali wabwino omwe mamuna wa Chisilamu akuyeneka kuupewa kuutalikira. Kudya munthu azidya mwa moderate, usati kudya mbale anakudikira pambalipa bambo usasiyamu kalikonse. Nde umenewu ndi mkhalidwe utoyeneka kuupewa kuti pena kumasiyako ndithu. Palibe vuto nthawi zina kumaliza mkazi sasangalala kuti ainde kuti chakudya chimene naphikira chidakoma, koma nthawi zina kumasiyako ndithu. Ndipo akupitiriza kuti akagona amagoneratu, zomwe zithandiza kuti akangodya muja amakhala kuti wakhutitsa nkuwangofikira kudziponya kuti phi. Nde kuti sakhalanso ndi nthawi imene akufotokozera kuti samatembenuka kuti aone kuti ndani wagona pambalipa, pamene nthawi imene imakhala kuti nthawi yakuti mwina mkazi akambe zina ndi zina, kapena nawonso umulankhule nkhani zina ndi zina, komanso nthawi yopanga banja. Nde usankhala kuti basi kungofika ku bediko ndi chitulo chokhachokha basi, mawa chitulo chokhachokha, koma kuti kumakhalabe ndi nthawi yokhalira malo amodzi ndi mkazi, ngakhalenso kusakhala limodzi umano kucheza kokha kulinso kokwanira kwa basi. Fa mkazi amasangalala kwambiri akamapatsidwa nthawi. Mkazi wachi namba 7 adalankhula kuti mamuna wanga ndi oyipa komanso opondereza, ndipo chilichonse choyipa chimene mungachipeze mwa mamuna wina wake chili mwa iye, ndipo ali ndi mkhalidwe lomenya, akumenya kumutu ngati satero ndi kuti akumenya maorgans ena muziwalo zina, komanso ngati zaphweka ndi kuti apeza kuti akumenya thupi lonse, mutu ndi ziwalo zina zonsezo. Nde umene uso ndi mkhalidwe oyipa umene mamuna wa Chisilamu akuyeneka kuupewa. Kumangoti mkazi akangulakwitsa pang'ono ndikho, mkazi akangupanga ichi pang'ono basi chibakera. Mkhalidwe umenewu si wabwino iyayi, ndipo ndi mkhalidwe osakhala bwino omwe Msilamu akuyeneka kuupewa. Sakuyeneka kumangomenya mkazi nthawi zonse, ndipo kumenyako ndi kumamenya mmutu ndi ma delicate organs ena ndi ena, zimenezi si zabwino iyayi. Nde mkazi wachi namba 8 adalankhula kuti mamuna wanga ndi ofewa ngati khungu la kalulu, ndipo ngonunkhira ngati fungo la zarnab. Nde tinafotokoza kuti zarnab ndi kachomera kamene kamatulutsa fungo labwino kwa basi kamene kamapezeka m'madera aku ma desert. Nde timafotokoza kuti mmenemo ndi mmene akuyenera kukhalira mamuna, kuti kufewako usati khungu tikuza kuti khungu anthu amakhala osiyanasiyana, ena ndi zichito zimene amagwira timakhala khungu lolimba kwa basi, koma kuti mmene uyeneka kumutritira mkazi kumamutrita mofewa ndithu, adziona zachikondi. Komanso iyayi ngati kakupezeka kamafuta kumatuzenunkhiritsa ndithu, usati mkazi akadutsena ake kudutsa mamuna wina kumva fungo mpaka kusirira kuti koma amuna akakadakhala manunkhira choncho ndi kumayitsesabe nthawi zina, sangokhala thukuta nthawi zonse. Inde timagwira ntchito koma nthawi zina zakenso kumayitsetsa ndithu kuti at least kafungo kokha madamu aone kusintha.
Mkazi wachinaini adayamikira mamuna wake ponena kuti mamuna wanga chipira chimene chimahoda tenti chimene chimanyamula tenti yake ndi chachikulu, ndipo pamene pazikutanthauza kuti ndekuti nyumba imene amakhala kapena nyumba imene adamanga mamuna wake ili ndi space yayikulu kwa basi mkati mwakemo, zomwe zikutanthauza kuti ayi ndi malo oti iyayi ukabwera ena alendo sangasewe pofikira, iyayi ndi nyumba yayikulu kwa basi. Ndi ngati Allah wakufewesera mariziki zimenezo zoyeneka kupanga kukhala ndi malo otakasuka. Ndi anapitiriza kufotokoza kuti komanso pamalo pamene amayikapo mpeni wake ndi malo akulu kwa basi, zomwe zikusonyeza kuti mamunayo ndi wolimba mtima. Mamuna ndi mkazi azisiyana, osati kubwera wakuba akugwiragwira pa windo mbambo ndi mmodzi utsa mzimayi kuti tapitani mukasuzumire kuti zikuti bwanji kumeneko. Malo moti mbambo ndi azikhala patsogolo, ndiye mzimayi akuyamikira kuti mamuna wanga even posunga mpeni pake ndi papatali, sonyeja kuti ali ndi mpeni wautali kwa basi, ndiye kuti ndi mamuna woti atha kupanga provide protection ku family yake. Ndi anafotokozanso kuti nyumba mwake muli phulusa lambiri, zomwe zikutanthauza kuti ndiye kuti nyumbamo mumaphikidwa mariziki akupezeka. Mkazi akamaona zinthu ngati zimenezo amasangalala kwa basi, komanso pamene pazikutanthauza kuti amaphikaphika waphikira alendo, sati ukabwera alendo kudikira kuti mudikire kale achoka amenewo ndiye tiziphika bwino. Ndi adapitiriza kuti nyumba iso idamangidwa kufupi ndi kumalo komwe kumachitika kapena kumachitika mikumano ya anthu, zomwe zikutanthauza kuti nyumbayi sidamangidwa kumbali mothawa alendo iyayi, koma idamangidwa pafupi ndiyo linga yoti anthu azibwera kuzacheza. Ndi zikuoneka kuti mamuna ameneyu ndi wowolowa manja kapena kuti generous man. Ndi mkazi wachinamba 10 adamuyamikira mamuna wake amene adatchulidwa dzina kuti ndi Malik. Amayamikira kuti Malik ali ndi ziweto zambiri kwa basi, ndipo Malik si munthu waumbombo kamba kuti ziweto zambiri mungamira zimene amasunga zambiri amazisunga pa khomo, eni kuzisunga pa khomo ndiyo linga choti akabwera alendo athe kuzinga zina mwa izozo. Ndipo saumira ayikamba kuti akabwera alendo amayimba kachoyimbitsa kakeko, ndipo nkhosa mujeni ngamirazo zimadziwa kuti pano tikufuna kuphedwa. Ndezi kuonetsa kuti mamuna ameneyu alibe umbombo iyayi, ndi wowolowa manja. Mkazi wachinamba 11 womaliza ndi Zari'i, dzina lake latchulidwa mmene mukuti ndi Zari'i, ndipo hadithi imeneyi ikudziwika ndi dzina lakuti hadith Zari'i, hadithi ya Zari'i. Sonyeza kuti hadithi imeneyi yatenga dzina la mzimayi wachinamba 11, ndipo iyeyu adayamikira kwa basi za mamuna wake amene ndi Abu Zari'i. Amamuyamikira kuti Abu Zari'i ndi mamuna ochengetera, amawagulira akazi akewo omwe ndi Zari'i zinthu zozikongoletsera, kaya ndi ndolo, kaya ndi mafuta ndi zina zotero zofuna mkazi. Ndipo amayamikiranso kuti ayi akudya bwino moti mpakana thupi likubweramo ndithu, ndiponso sakuti akungapasa zakudya komanso akumawasangalatsa moti mpakana anu akewo amadzimvanso kuti ali pa ndi munthu ofunikiradi kwa basi. Ndipo amayamikiranso kuti iwowo adali abanja lovutika nkumada abadwira, koma pakali panopa adalowa mu banja ili limene lili ndi ngamira, mahosezi ndi zina zotero. Komanso amayamikira kuti Abu Zari'i ndi mamuna wabwino kamba kuti amakhala ndi nthawi yomamverera madandaulo kapena zimene mkazi akakukamba, despite kuti Abu Zari'i ndi munthu
wazochitachita zina ndi zina wamakhala ndi nthawi yomverera mkazi wake akulankhula ndi mamuna asakuyenera kukhala ndi yonjo kukhala ndi nthawi kumva mkazi wake akulankhula zotani ndipo mkazi amamva bwino choncho adziona kuti akumveredwa ndipo amayamikiranso kuti mariziki alhamdulillah m'banja mwawo kumapezeka akumadya mpaka nakufika poti wakhuta komanso kugona amagona tulo labwino ndithu kugona mpaka kudzuka ndi amayamikira kwa basi mmene amakhalira ndi Abu Zar'i maso sadasire pompo adayamikira za mayi awo amunawo that is Ummu Abi Zar'i adayamikira kuti ali ndi chikwama chachikulu kutanthauza kuti ali ndi malo osungira zakudya zambiri zoti akabwera alendo zimakwanira ndithu sinzimayi obisabisa zinthu pena zimatheka mamuna okhala obwino koma makolo ake abale ake ovuta kumano Ummu Zar'i akuyamikira kuti pokhala kuti Abu Zar'i ni munthu wabwino komanso mayi awonso analinso munthu wabwino komanso kuyamikira sikudathera pompo adayamikira mwana wake wa Abu Zar'i mwana wa mmuna kutinso ndi mwana wabwino bedi lake adatchula kuti bedi lake ili ngati mpeni sonyiza kuti bedi lake sikuti ndilochita kudula moti bwanji yayi ngakhale zili choncho mwanayo amakhutitsidwa ndi zochepa zimene bambo ake akupereka ndipo sadayamikira mwana wa mkazi wa Abu Zar'i kutinso ndi mwana wabwino mwana womvera zamasonyeza kuti Abu Zar'i ndi bambo wabwino yemwe akulera ana ake kwalera bwino ndenzi bambo pezeka kuti ndi shekhe koma ana ake ndiwosalongosoka kwambiri zimene zimachitika kamba kuti ana tinaselira ala ang'onoang'ono parenting idavuta kuchoka mmawa kufika madzulo osakhala ndi nthawi yocheza ndi ana ache kapena kuwafotokozera za dini zina zake ndipo kuyamikirako sadasire pompo adayamikiranso wantchito wa Abu Zar'i Abu Zar'i adaonetsetsa kuti alemba ntchito munthu wabwino wamakhalidwe abwino yemwe samatenga nkhani zamkatimo omakazipereka kwina ndi zina zotero pambuyo polongosola zimenezi nkhani ikutambasuka mmusimu kuti Ummu Zar'i adapitiriza kufotokoza kuti ngakhale kuti banja lawo lidali labwino chonchi moti amakhutitsidwa ndi amuna awo koma zidapezeka kuti tsiku lina Abu Zar'i adanyamuka ndipo adakapeza mkazi wina kwina ndi adawasiya ukwati wowa Ummu Zar'i ndi ukakwatira mzimayi wina uja ndi kutha kwa banja kunali kumeneko ndipo Ummu Zar'i adakwatira ndi mamuna wina amene sadali mamuna ochita bwino koma akufotokoza kuti ngakhale mamuna amene amandichitira zabwino komano mmene ndikumamverera mu mtimamu sanga ndifike ngati mmene ndimakhutitsiridwa ndi Abu Zar'i ndi maulama ena polongosola pamenepo adafotokoza kuti ngati munthu wapeza mkazi oti sadakwatiwepo ndi mkazi wina oti adakwatirapo zabwino kwambiri ndikutenga mkazi amene sadakwatiwepoyo ndi zabwino kwambiri point imene ikubwera pa mfundo yakuti Ummu Zar'i banja linatha ndi Abu Zar'i koma tikaona akufotokozabe za mamuna wakalekale ndipo akufika ponena kuti akafananiza mamuna amene ali naye pompano ndi mamuna wakale chikondi cha mamuna pompano sichingafika pa mamuna wakale uja zomwe zotanthauza kuti kawiri anthu oti anasiyana ukwati pamakhalabe ma feelings ena ake ndi ngati munthu ali ndi machoice awiri kukwatira mkazi oti anakwatirapo kale ndi wina oti sanakwatirepo ndi zabwino kwambiri kutenga amene sadakwatirepoyo malingana ndi hadithi imeneyi osati malingananso poyang'ana maumboni ena malingana ndi hadithi iyi apa timvetsetsane sitikunena kuti kukwatira mkazi oti anakwatirapo ndi haramu sitikunena choncho in fact akazi ambiri amene mtumiki adakwatira aja adali kuti adakwatirapo kale ndi amene samakwatira mkazi amene adamukwatira oti sadakwatirepo adali Aisha radhiyallahu anha komano point imene iti kuyitenga mu hadithi iyi point imene bayifotokozayo
kwa lero titasira pamenepa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.